Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain wa ba'du. Jamaah salat Isya rahimani wa rahimakumullah taala. Monggo saderengipun kan sedaya muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bila Allah ingkang sampun maringi kathah kenikmatan, nikmat sehat menika gratis, nikmat kanggo sholawat salam katuraken kunjuk dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babagan ingkang pertama menuntut ilmu punika alhamdulillah nggih punika merupakan bentuk hidayah yang sukawruh babagan ilmu agama punika napa ingkang sepindah saged ndadosaken tiyang punika mangertos nggih pundi menika jalan hidayah menuju surga, pundi punika jalan kesesatan yang menuju pada neraka. Sehingga menawi tiyang punika ngertos saged nepihi. Lah punika kudu sinau. Kita sinau, kita ngaji, kita ngertos. Nggih maca Quran nggih mau tafsir. Mau hadis tapi nggih ngertos hukum-hukume pripun nggih. Kandungan hadis pripun. Mboten saged disinau kiambak nangkung-nangkung mboten saged bahasa Arab niku sing iso bahasa Arab nggih dereng jaminan atosipun perlu belajar. Kaping kalih nuntut ilmu punika nggih enten barokahipun nggih. Terus tiyang ndugeni mawon niku pun didoakan nggih. Didoakan malaikat dimintakan ampun nggih. Oleh malaikat dimintakan ampun, oleh makhluk-makhluk wonten ingkang lubang-lubang nggih, semut-semut dimintakan ampun, ikan-ikan di lautan dan disebut-sebut dibanggakan oleh Allah di hadapan penduduk langit. Niku wong nuntut ilmu ngoten. Ugi dalu punika sebagian manusia napa nggih merayakan napa namine Maulid nggih mboten bahas masalah hukume napa Maulid niku, tapi sing wajib nggih umpamane disyariatkan nggih mboten wajib. Umpamanya disyariatkan. Tapi ingkang wajib punika yakni melanjutkan perjuangan Nabi. Tresnani Nabi. Melanjutaken dakwah Nabi. Pripun nggih mau hadis-hadis menika. Nggih, niki ingkang wajib. Nggih. Mila alhamdulillah kula yang sami saged nggadahi wedal nggih. Raketan apa? Seminggu sepindah kadang nggih. Ustaz izin nggih. Nika saged mau setunggal dua setunggal hadise kandungane pripun di praktekne niku sing paling penting. Lah masalah praktek niku sing ngomong kalih sing mirengaken kadang malah sing saged ngamalke malah sing midhangetaken. Sing langkung napa? Sing langkung mungkin lebih imannya lebih dibandingkan saya sendiri. Mengaten nggih. Sing ketingale anu golek senderan putra napa nggih. Mungkin nek keturunan kula gugah, tenang mawon nggih. Mungkin nek wis mantukno kondur nek kula gugah. Nek perlu sambut bantal ya, penak atau pengajian iso turu oleh. Tak kula sumanggaaken. Dumugi hadis nomor 6 saking bab bir. Al-birru wasilah, bab kebaikan dan bab silah hubungan. Janjane niki hadis-hadise awale berkaitan hubungan yakni silaturahim kalihan rahim. Tapi niki mulai meluas kaitannya berbuat baik dengan tetangga, berbuat baik dengan sesama muslim. Ya. Mengke diwasan hadisipun. Wa an Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu saking sahabat Ibnu Mas'ud. Namune Abdullah bin Mas'ud niki ulama sahabat, juru fatwa. Riyin punika sapeninggal Nabi wafat, boten sembarangan tiyang punika dijaluki napa ngerti babagan agama. Iki hukumnya apa? Kalau belum bertanya kepada sang ahli fatwa sinten Abdullah bin Mas'ud niki pinter. Faqih ya. Beliau ngendika sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula nate tanget dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki wong pinter, pertanyaannya nggih berkualitas. Jenengan niki pelajaran nggih. Tanyai tentang apa? Ayu dan bi a'dhamu.
Dosa apa yang paling besar? Jenengan nek ngertos ustad nggih. Ampun tekok carane beli sugih pripun nggih. Kleru. Tekok nek beli sugih piye? Tekoke teng entrepreneur, pengusaha-pengusaha niku. Piye carane buka usaha ket awal. Jadi kudu di-crosske. Nah sakniki danten nggih. PTE ra ngendhek-ngendhek tekoke ning ustad. Anake loro tekoke ning ustad. Rumangsane ustad iki kabeh iso jawabane. Ya tidak seperti itu nggih. Jadi harus disesuaikan. Nek ketemu wong alim intine tanglet napa sing paling penting. Itu merapi kula panjenengan. Lah sing ditangletne Abdul bin Mas'ud niki dosa apa yang paling besar? Ora ben iso diamalke mboten supados saged napa nebihi. Gek-gek napa? Gek-gek kok mengko tanpa sengaja, tanpa ilmu malah nglakoni bendina. Nah, iki. Lha dhisik nggih lagi awal-awal ngaji niku nggih rada heran. Umpamane enten daurah teng Solo. Judul syirik. Kok syirik kok dipelajari to? Jare ra oleh kadang dhisik ngoten kok. Terus enten riba. Mengenal riba dan jenis-jenisnya. Loh, malah dipelajari. Ternyata napa niku artosipun bahaya syirik ngoten, bahaya syirik, bahaya riba. Nggih panitiane penting kowe jujur nggih ngoten nggih. Dan enggak masalah nggih. Enggak masalah. Tapi memang napa tumrapet tiyang ingkang nembe sinau nggih rada bingung. Nggih. Dosa apa yang paling besar? Nggih. Qala Nabi SAW ngendika anta ja'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Ya niki sing nomor setunggal. Dosa besar punika definisine dosa yang dia sebagian ulama dan banyak ulama mengatakan itu tidak bisa dihapuskan dengan amalan soleh. Ya, terus sing memanah enten amalan-amalan soleh sing ganjarannya nanti menghapuskan dosa-dosa. Misal man soma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih itu. Barang siapa puasa ya, karena iman karena mengharap pahala maka terhapuskan dosa-dosanya yang telah lalu. Terus barang siapa su'ilan Nabi SAW an saumi arafata ya. Nabi SAW pernah ditanya tentang puasa Arafah yukafiru sanatal mati wal baqiyah. Dia menghapuskan dosa yang lalu setahun yang lalu dan yang akan datang. Niki artinya dosa-dosa sogoir, dosa kecil. Nek dosa besar niku mboten saged dihapus. Sing saged dihapus niku dosa kecil dan dihapusnya dosa besar itu harus dengan taubat. Nek dosa kecil niku tobat ra tobat terhapus dengan itu tadi. Nek dosa besar niku ciri-cirinya seperti itu. Yang kedua ciri-ciri dosa besar nek enten lafat azab. Nek enten alafat laknat. Nggih niku dosa besar. Nggih. Atau diancam neraka. Diancam tidak akan masuk surga. Jadi lafat-lafat hadis atau lafat-lafat ayat sing enten ancamane neraka pelakunya atau enten laknatnya nggih, atau tidak masuk surga seperti itu, maka semuanya masuk dosa besar. Nggih. Atau dosa-dosa yang tidak ada lafat itu tapi ketika di dunia itu berhak mendapatkan hukum had, hukum pidana nggih. Dalam istilah hukum Islam tentunya nggih. Misal orang yang membunuh dibalas membunuh. Misal orang yang mencuri sampai lebih dari 1/4 dirham maka dipotong tangan. Niki ada hukum hadnya. Orang yang zina ngapunten berhubungan badan dengan bukan pasangan resminya. Ya. Kalau dia pernah menikah maka dirojam, dilempari batu sampai mati. Nah, dosa-dosa ini namanya dosa besar semuanya. Nggih. Dan ini Ibnu Mas'ud tanglet dosa apa yang paling besar. Nah, peringkat 1 ternyata apa? Engkau menjadikan bagi Allah itu tandingan. Nggih. Kudu ndonga niku dumateng Allah kemawon, tapi jenengan menjadikan tandingan selain Allah. Nggih. Berdoa kepada wali. Nek waline isih urip, nggih, itu pun kita minta didoakan, mboten binti kabulke. Jadi sih jangan salah kaprah. Kita membolehkan, nggih.
Membolehkan minta didoakan orang soleh itu boleh, ya. Bahkan dulu ketika mau napa niku hujan istisqa nih, salat istisqa nika nate para sahabat punika njaluk didongakne sinten? Pamane Rasulullah, Hamzah. Atau Abbas, saya lupa, Abbas atau Hamzah. Ketinggalan kok Abbas, karena Hamzah kan wafat mendahului Nabi. Ya, Abbas. Kenapa? Karena punya terah darah yang sedulure Rasul dan dia sahabat. Ya enten barokah. Doane mboten sembarangan. Jadi boleh. Tapi kalau berdoa kepada al-amwat atau ngapunten minta didoakan pun ya. Minta didoakan, minta tolong, namanya istighosah. Namanya istighosah. Niki kepada al-amwat, orang yang sudah mati, maka ini sepakat para ulama apa? Para ulama ya ada sebagian kecil yang membolehkan, tapi ini pendapat sangat lemah. Ya. Maka barang siapa yang berdoa kepada amwat itu termasuk syirik. Takut sing sifatnya ubudiyah, takut sing sifatnya ibadah. Niki juga syirik. Nggih. Wedi gagal panen, sedekah bumi. Nek ngene kula namine medhil Pak, Ngawi kono. Nggih. Dhisik mbah kula niku bagian sing ndongakne, sing ujubke. Dongane gak Al-Fatihah. Dongane gak Al-Fatihah ya. Nggih. Beda lagi, termasuk tergantung niatnya. Kalau dia niatnya sedekah ben ku napa niku? Sedekah tentu dikekne sinten? Dikekne tiyang ora mbur diguwak teng mriku, nggih. Terus dia niatnya itu karena Allah, terus dikasih kepada orang. Enggak ada niatan ini dikasih kepada Mbok Dewi Sri atau enggak. Nggih. Nelayan supaya dapat ikannya banyak, napa? Sedekah laut. Diguwak nang kali. Enten sing bantah, jare apa? Niku mangane iwak, nek mangane mbok tukane pelet 2 karung ngono kan genah mangane. Lah iwak pitik ndas kebu wis dimasak. Apa iwake pengen doyan? Ya doyane kan mboten makanan asline. Mereka seperti itu. Nek dibantah balasannya aneh banget. Ya. Takut. Jadi takut nanti gagal panen. Ini takut sifatnya sing ibadah. Beda nek takut sifatnya tabii. Nggih. Jenengan kebun binatang, wah kerangkenge macan niku ucul. Grendele ucul, macane metu jenengan mlayu. Lah niku ndak takut ibadah, itu takut tabii, ini boleh. Bahkan sebagian ulama ditanya, kula sinten? Syekh sinten niku ditanya ngeten atau ustaz. Nek jenengan ngasek teng dalan lewat kuburan, kok ngasek ngerti tenanan enten pocongan umpamane lho nggih, enten jin. Jenengan mlayu niku mboten syirik. Itu takut tabii. Masih dibolehkan. Sing masuk dia larangan khaufusir. Wedi mengke enten pocongan, wedi mengke enten kuntilanak padahal mboten enten. Sampai ora subuhan, arep nguyuh arep wudu salat tahajud ra sida apa wedi nek kene kuntil anak. Padahal renek. Lah ini beda lagi hukumnya. Ini khaufusir, enggak bagus, enggak boleh. Nggih. Lihat, ada kalimat nggih menjadikan Allah tandingan. Ya. Tandingan ini umum. Baik tandingan dalam masalah rububiyah, hal memberi rizki, mampu memberikan penyembuhan penyakit, menurunkan penyakit dan penyembuhnya. Ya. Atau yang sifatnya uluhiyah. Uluhiyah itu penyembahan, sembelihan. Saat ini kita sih umpamanya ngedekne apa? Bangunan gaya hotel, jembatan, rumah sakit. Ketua proyek ini jane ya S1 bahkan S2 bahkan S3, sekolah kadang yang luar negeri. Tapi ya cek nganggo ngoten niku beleh ndas kebo, napa? Beleh kebo ndas kebo dikek mriku. Ini syirik ibadah, syirik uluhiyah. Engkau menjadikan Allah tandingan, wa huwa khalaqaka, padahal Allah itu yang menciptakan. Padahal Allah menciptakan. Allah yang maringi rezeki, Allah maringi oksigen gratis. Allah sekarang mboten maringi jenengan sakit sehingga sakit tenguk mriki santai ngurungane ngaji penak. Tapi kenapa kok Allah dijadikan tandingan ya, dengan selainnya atau selainnya dijadikan tandingan untuk Allah? Ya, ini termasuk apa? Dosa yang paling besar nomor 1 yang namanya syirik. Ya. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika
liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak mengampuni dosa syirik. Nek mati dereng sempet tobat. Nek mati napa nek tobat saderenge mati nggih diampuni. Nggih, innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Sesungguhnya Allah taala mengampuni seluruh dosa seluruhnya tanpa kecuali. Sing dimaksud mboten diampuni menika nek dhek sampai belum tobat. Nggih. Dan dia keluar batal, nggih. Syahadatnya batal. Sebagian orang ngeten, ora apa-apa nglakoni syirik, lan apa? Lah iki nek tahiyat iku syahadat meneh. Jadi otomatis itu ngapus. Ya orang seperti ini juga gemeske. Sok-soke jane kaya ilmiah tapi gemeske, nggih. Kenapa? Syahadat tauhid niku mboten sekedar dilafalkan. Tauhid sing paling penting niku napa? Dari sisi i'tikad, keyakinan, amaliyah. Mendino syahadat ping 1000 tapi masih memintanya, takutnya kepada selain Allah nggih sami mawon. Nggih. Termasuk napa? Ngliwati panggon angger. Nggih. Pemanen jembatan sing ketok kira angger atau kuburan. Apa? Ngebel. Tin. Ya, nek ngerti tanggane bae ngebel ora. Lah niki kleru. Alasannya napa ngebel? Nggih. Nek teng kuburan liwat niku sunahe mboten bel tin tapi apa assalamualaikum malahan. Nggih terus assalamualaikum. Nggih. Assalamualaikum ya ahla diyar minal muslimin wal mukminin. Nas'alulana wa inna insyaallah bikum lahikun nas'alullah lana wa lakum al-afiyah niku doane. Atau nek pendek assalamualaikum ya ahla kubur. Ngoten. Di tanggane menang wae liwat kuburan liwat ngebel ya. Padahal nek loro sing direpoti tanggane ora jine niki wae. Dan naudzubillah tidak boleh seseorang meminta bantuan apapun itu kepada jin atau bolone jin. Nggih. Terlarang, dosa besar, nggih. Jenengan ngaku kagungan rencang wong pinter. Mbuh pintere niku pinter tenanan atau mungkin dia giro. Ngaku-ngaku pinter. Tapi sebagian memang ada orang yang pinter karena kutip lho nggih. Artinya dia bersahabat dengan jin. Nggih. Artinya jenengan kelangan iki, kelangan kuwi, nggih. Tekok nang dheke memang dheke bolone jin. Nggih. Ya. Dan itu sesuatu yang sudah terjadi itu biasa nggih. Biasa. Umpamane jenengan nina untuk bilah jeng asing nggih. Pengajian ngeten iki nggih. Sepedane umpamane karisma. Metu ke pengajian renek. Renek dicolong wong. Nggih. Delalae daerah mereka enten sing ngujin, terus jenengan tanglet. Nggih. Niku mboten perkara yang hebat, enggak hebat sama sekali. Itu sama saja CCTV sebenarnya. Ya bisa saja jene mau pas lewat ngono. Makanya ngerti sing nyolong omahe kono. Ya karena sudah tahu. Ya dhewe sing gak iso ngerti. Kalaupun itu benar loh nggih. Kalaupun itu benar. Kadang wong ngaku-ngaku aku iso ngerti. Tapi kalau meramal untuk masa depan tentu niku pun mboten saged. Nggih. Dados saya dulu niku ning enten tafsir surat kula rada kesuket. Dados saya sebelum Nabi diutus dadi rasul, dadi nabi, dulu itu ada jin-jin yang dia saling apa? Nek wong ngene kula bahasane pungkli, dipungkli. Niku sampai langit. Untuk apa? Untuk mencuri berita. Yakni takdir-takdir yang akan datang. Niku jin diberi Allah kemampuan seperti itu. Tapi tatkala Rasulullah SAW Nabi Muhammad itu diutus dari Nabi, maka langit-langit punika mulai ada penjaga-penjaganya. Yakni dari kalangan malaikat. Nek enten sing langsung ketok ngoten ajeng nyolong berita dipanah. Panahe kalih bintang. Mungkin surat An-Najm nggih. Mungkin surat An-Najm, tafsir surat An-Najm. Dipanah. Jadi bintang itu untuk memanah jin. Ini merasa dibayangin itu ke alam gaib. Kita nggak tahu, nggak usah penasaran. Yang jelas itu kita benarkan itu aja. Jadi sejak Nabi diangkat itu udah ada istilah jin kok mencuri berita, ngerti sok ben pripun nggak ada. Arep ngeramal napa kiamat tahun 2000 pinten ndak ada. Sing kiamat dhek 12 mati dhek. Yang kedua, qultu summa ayun.
Ya. Abdullah bin Mas'ud tanglet meneh. Lah sing nomor kalih napa? Qala antaktula waladaka khosyatan an yakula ma'aka. Engkau membunuh anakmu. Okay. Karena takut miskin mereka dikarenakan mereka ikut makan bersama. Okay. Niki karena apa? Nabi diutus ketika itu marak tradisi orang kafir Quraisy punika, musyrikin Quraisy punika punya budaya menimbun anak bayi perempuan hidup. Okay. Dan saya orang dulu itu musyrikin Quraisy punika nek duwe anak wedok niku mereka ayatkan apa? Wajahe merah padam, malu. Okay. Nek lahir bojone nglairke wedok niku malu. Maka dibunuh hidup-hidup, dikubur hidup-hidup. Ya. Tafsir surat At-Takwir apa insika kalau lagi kesupen. Ya. Bi ayyi dambing kutilat, bi ayyi dambing kutilat. Atas dosa apa mereka kalian dikubur hidup-hidup? Makanya dibangkitkan untuk orang tuanya yang dulu mengubur hidup-hidup. Ya. Karena pendapat mereka anak wedok punika manfaatnya koyo-koyo ora enak. Dijak perang ya ora iso, nggih. Nek pas haid mboten saged ibadah, nggih. Niku anggapan orang dulu ya. Dan Islam datang nggih memberikan pemuliaan kepada wanita. Nggih. Maka bohong, nggih. Mereka siapa? Bohong. Orang-orang liberal, orang-orang orientalis sing muni jare Islam niku mengekang hak wanita. Itu bohong. Bahkan Islam punika menetapkan wanita punika ada hukum-hukumnya. Dimaktub dalam ayat-ayat hadis. Dapat warisan secara jelas ada, hukumnya jelas. Bahkan enten salah satu surat dinamai apa? Surat An-Nisa. Ini bukti wanita dimuliakan. Nek zamannya dulu orang Yahudi kan kalau wanita niku ditokne ke omah, Pak. Nek haid niku ditokne ke omah. Islam tidak seperti itu. Wanita haid punika larangane teng Islam namung al-watu. Sing ora oleh namung dijima. Ambung-ambungan ki angsal. Nggih, kelonan ki angsal angger mboten dilebokne niku. Nggih. Nek ini hukum fikih seperti itu. Berbeda dengan orang Yahudi. Artinya Islam menika memuliakan wanita. Ya. Khosyatan min imlak, khosyatan imlakin yakni khawatir takut dari miskin. Dari saya napa niku? Niki cukup, niki cukup. Saat niki jatah tambah. Niki termasuk pemikiran yang sempit. Anak lahir punika napa? Bawa rezeki sendiri-sendiri. Kadang dhisik usahane mboten maju angel, seret. Ternyata lahir anak ketiga, keempat ternyata malah lancar. Niku memang bawaan dari rezeki si anak itu. Ya. Justru malah yang bawa keberuntungan anaknya itu. Ya, jenengan harus husnudzon seperti itu. Ya. Artinya jenengan itu namun nggih perantara saja. Janjane itu memang haknya dia. Ya. Ampun dadi ampun matematikane jenengan. Matematikane Allah niku luar biasa. Ya. Wong nek sedekah wae dilipat gandakan. Ya. Nanti kan mikirin jenengan ngeten, gaji 2 juta. Dhisik suami istri orang duwe anak 2 juta. Iki gajine sik padha 2 juta, anake tambah 1. Anake tambah 2, anak tambah 3. SPP tambah iki tambah kuwi tambah iki. Tapi mbah-mbah dhisik ternyata nggih saged danten, urip danten. Malah wong dhisik niku malah anake iso PNS danten. Sakniki malah napa? Malah wong tuane PNS tapi mental fuqara wal masakin. Sugih mobil Fortuner njaluk kis PBI. Kis sing niku lho Pak, sing gratis niku. Ya niki sing jenengan teng pemerintahan nggih. Kula suwun harus adil, nggih. Itu amanah, ya itu amanah dan kita doakan nggih. Semoga Allah membimbing panjenengan-panjenengan. Lalu yang ketiga niki sing kesesuaian dengan bab. Sing ketiga niki hadis yang kesesuaian dengan bab kita, yakni silaturahmi atau silah hubungan dengan tetangga. Dosa yang ketiga summa ayun napa meniku Nabi
Qala antuzania bihalilatika. Bihalilati. Ya. Bihalilati jarika. Na'udzubillah min dzalik. Ya. Engkau berzina dengan istri tetanggamu. Na'udzubillah min dzalik. Zina punika dosa besar. Kata Imam As-Sun'ani, nggih. Zina iku dosa besar. Lah nek malah karo tanggane cedhak iku a'dhamu. Besar tambah besar nih, parah. Yang namanya tetangga itu punya hak kan, kemarin sudah dibahas kan tentang hak tetangga. Niku punya perlakuan khusus, tidak sama. Umpamane enten wong duwe gawe undangane bareng. Nggih, tangga desa karo tangga gedhek. Itu yang kita dahulukan nggih tangga gedhek. Itu bukan secara istilah perasaan jenengan boten, tapi memang secara hukum fikih seperti itu. Dan itu pasti ada maslahat. Nek dilakoni mesti menguntungkan, nek jenengan terak mesti merugikan. Niku wis mesti, boten sangagem perasaan. Tapi nek perasaan yang jenengan punika lurus, nggih, wong saleh, nggih. Perasaane terbimbing kados Umar bin Khattab. Nggih. Ngipine Umar bin Khattab kuwi dadi wahyu kok. Nggih. Tapi setelah disampaikan kepada Nabi, buatan kok mimpinnya terjadi di syariat dhewe kan. Kan azan itu kan mimpinya Umar bin Khattab. Lafaz azan itu mimpinya Umar bin Khattab. Di cross check sama Nabi, disampaikan Nabi, Nabi mengiyakan ya seperti itu azan. Niku mimpinya wong soleh. Mimpinya wong soleh, mimpi maling. Ya. Turu iso ngipi maling lho. Dadi niki ndah dosane kaya apa niku nggih. Nasallahu alaihi wa sallam. Hadis berikutnya, wa an Abdullah bin Umar. Abdullah bin Amru. Abdullah bin Amru bin Al-As radhiyallahu anhuma. Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr nggih. Nek maca Amru. Abdullah bin Amru niki satu-satunya sahabat atau salah satu sahabat sing ibadahe paling kuat. Nek enten hadis-hadis kaitane ngenyang Nabi. Nek poso mendina oleh ora? Nek salat, nek maca Quran katam, sedina katam. 30 juz katam. Niku oleh ora? Itu semuanya yang menyampaikan ialah Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr bin As. Niki orang paling kuat. Tapi sama Nabi dicegah nggak boleh. Khawatir napa? Engko nek tuwek ora kuat. Lah tenan ketika Nabi punika wafat dan Abdullah bin Amr punika mulai menua, kelingan. Iya, bener kandhane Rasul. Ya seperti itu. Radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bile Rasulullah sallallahu punika nate bersabda minal kabairi syatmur rajuli wali daihi. Termasuk dosa besar ialah seseorang laki-laki, termasuk perempuan, mencela kedua orang tuanya sendiri. Gila. Wa hal yasubbu rajulu walidayhi. Ya para sahabat nggih gumun. Lah napa nggih enten? Anak kok mencela orang tuanya sendiri. Niki zamane Nabi. Nek zaman awake dhewe kathah. Nggih, nek zaman Nabi mboten terbayangkan. Enek apa ora? Nek zaman saiki akeh. Nggih. Wong tua ngakon salat, nggih. Sing galak malah anake. Ngakon anak wedok kon nganggo jilbab, sing galak malah anake sing kon nganggo jilbab. Kon ngaji malah sing galak sing dikon ngaji. Nggih. Qala na'am. Iya, bener. Ya. Yasubu abarrajuli fayasubu abahu wa yasubu umahu fayasubu umahu. Iya bener. Ngene gambarane. Seseorang punika nggih, A niku ngelokne bapake si B. Otomatis si B ngelokne genti bapake si A. Si A ngelokne ibuke si B, lah si B niki males ngelokne ibuke si A. Itulah yang dimaksud mencela ayahnya sendiri. Kenapa? Ini harus punya akal
akal sing cerdas. Nggih. Makanya ada ayat. Niki ayat namanya Saddud Dara'i. Enten istilah hukum usul fikih menika Saddud Dara'i. Mencegah pintu-pintu kemungkaran, dicegah. Ya, ada lagi namanya napa niku? Daf'ul mafasid yuqaddamu ala jalbul masalih. Daf'ul mafasid, mencegah mudarat itu lebih didahulukan daripada mendapatkan manfaat. Nggih. Enten nggih. Enten duit abang 100.000 mabur teng ngarepe jenengan. Nggih. Bersamaan itu enten anak jenengan kok main mlayu kono nek mobil. Nek pakai kaidah tadi sing dhisik kok anake. Karena ini mencegah lebih didahulukan. Ya, niku nek dereng ngertos hukume lho nggih, termasuk sebenarnya duit jeglok niku mboten hak kita. Jadi sebelum kita bahas duit jeglok hukume piye, nggih, itu bukan hak kita. Nek saged mboten usah dipendet. Nggih. Nek dipendet jenengan duit tanggungan balik nih. Ya malah jenengan membebani sing sebenarnya jenengan tidak perlu dibebani. Nggih. Enten hukum namanya dalam hukum fikih namanya hukum luqathah namanya. Barang temuan enten rincian-rincian ya. Nggih. Nek sing ditemu kewan piye, nek sing ditemu barang panganan iso mambu kudu piye, nek duit kudu piye, nanti berbeda. Hukumnya berbeda. Nggih. Menarik fikih seperti itu dan nanti semoga dibahas nggih. Dan pelajaran fikih enten usarna itu. Masalah luqatan digateni saestu nggih. Enten ayatnya ten. Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullaha aduban bighairi ilmin. Nggih. Allah menika berfirman kepada orang-orang beriman. Janganlah orang-orang yang janganlah kalian, nggih, ngapunten, janganlah kalian mencela orang-orang yang menyembah selain Allah. Menyembah selain Allah banyak. Wong Kristen nyembah Yesus. Wong Yahudi nyembah Uzair. Atau orang Buddha nyembah Buddha. Orang Hindu nyembah Krishna, Brahma, Siwa dan lain-lainnya. Kita nggak boleh mencela, ngelokne mereka nggak boleh. Bukan karena kita takut atau masalah ingkar mungkar, enggak. Udah ini wedi amar ma'ruf munkar, bukan seperti itu, bukan. Tapi apa kata Allah? Fayasubbullaha aduwan. Jangan kalian mencela sembahan mereka, khawatir mengko serangan balik. Nek bal-balan counter attack. Wedi serangan balik apa? Allah nanti gantian dicela. Poinnya 2, adwam bighairi ilmin. Nanti Allah dimusuhi, Anda menjauhkan manusia dari hidayah. Janjane pemane Islam itu ento elek. Janjane bukan karena Islami, tapi apa? Karena pemeluke. Nggih. Naudzubillah banyak orang-orang sing jualan nang pasar nggih, sing kokoh-kokoh niku lho, cik-cik ngene kan. Depan saya Pak Haji ngubah timbangan, sering telat bayar itu kan karena apa? Betul haji ini sebenarnya bukan Islamnya tapi oknumnya. Jadi nek enten sing jelek niku sing jelek oknumnya karena Islam niku. Nek Islam selamanya bagus. Ya, sampai hari kiamat bagus. Ya. Poin yang kedua bighairi ilmin. Tanpa ilmu. Ya. Mereka akan mencela Allah tanpa ilmu. Kenapa? Faedahnya apa? Karena mereka mencela sesuatu yang tidak berhak untuk dicela. Allah menika Ar-Rahim. Ar-Rahman, Ar-Rahman. Ar-Rahman menika memberi rahmat kepada semua makhluk. Nek Ar-Rahim, Allah memberi nikmat khusus bagi orang-orang yang beriman mawon. Nek Ar-Rahman itu luas. Arep jenengan kafir, arep jenengan murtad, arep jenengan LGBT, tetap diparingi rezeki. Niku Allah adil. Nek awake dhewe kan benten. Nggih. Duwe anak 10, sing iki bandel, sing iki manut tetep beda perlakuane.
mung banten. Tapi Allah tidak seperti itu. Ya. Semua Allah perlakukan dengan ya haknya. Ya. Okay. Jadi karena napa niku satu daroi, karena mencegah itu lebih didahulukan. Dari kaidah ini nggih, kaidah niki. Dadosen apa? Seseorang mencela orang lain tadi khawatir itu nanti ganti mencela, ganti dicela bapake. Nggih. Mancing. Mancing orang tua yang dicela. Niki kaidah niki banyak dipraktekkan. Sing paling dan banyak manfaatnya. Misal napa? Ilmu vaksin. Ilmu vaksin. Vaksin itu termasuk mencegah lebih baik daripada mengobati. Nggih, vaksin itu mencegah. Nggih. Jenengan iya dimasuki bibit penyakit, tapi bibit penyakit itu sudah dilemahkan. Nggih, enten antireaktifnya. Sehingga kalau penyakit sing tenanan kuwi arep mlebu tubuh, gak sida oh jero wis enek, tapi dia udah kuat karena apa? Dia sudah dilemahkan. Jadi salah satu ilmu saya menggunakan kaidah hadis ini ya ilmu vaksin. Maka termasuk salah pokoknya wong ngaji anak yang mboten diimunisasi ndak divaksin itu termasuk menurut saya itu keliru, salah. Anggapan niku masalah bendanya itu bukan benda halal, misal najis lah. Mungkin dari sing babi sapa lah. Itu tetap pengolahannya kan sing ngawasi MUI. Ya mbok yo kita itu harus sering-sering husnudzon karo pemerintah. Nggih. MUI niku mboten wong sembarangan. Ora wong gemen-gemen, mboten tiyang gemen-gemen niku mereka itu orang-orang yang berilmu, ahli ilmu, ahli fikih. Nggih. Mila jenengan nek masalah sing kaitannya kali umat lah, keumatan itu mboten usah ragu lah. Mereka ada khusus ya, tim khusus. Termasuk jenengan nek masalah mungkin hari lebaran, wis rasa ragu nggih, rasa menyayangkan, menyaksikan nggih tentang kinerja mereka. Masalah mungkin napa niku ru'yatul hilal. Pun manut nggih. Nggih ngenten melih niku jam niku nganggo wektu napa niku namine. Kan niku termasuk niku napa niku kan hisab niku, ilmu hisab niku. Niku nggak diragukan. Subuh niku ora ngono asine. Itu udah diteliti. Puluhan tahun. Butuh proses yang lama. Nek teng Saudi, nek jenengan nggih, Saudi niku insyaallah nggih termasuk negara yang paling menerapkan syariat. Niku nek wong tua anake lahir mboten diimunisasi, orang metu. Aktene gak ditokne. Mboten dilayani. Karena memang ya mereka fikihnya bener. Tapi tetap niku napa wasilah ora oleh terus menyandarkan itu gara-gara vaksin nggak boleh, nggak seperti itu. Jadi vaksin itu nggih tidak napa istilahnya ya kita pertengahan lah. Ora kok sing wong vaksin ini engko tidak bergantung kepada Allah juga tidak. Mereka juga tidak seperti itu. Terakhir ya, hadis terakhir. Abi. Wa an Abi Ayyub radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Dari sahabat Abu Ayyub Al-Ansari. Nggih. Nek mboten salah, nggih Abu Ayyub nggih dicek. Abu Ayyub Al-Ansari iki termasuk sahabat sing penduduk Madinah sing Nabi punika ketika hijrah beliau nek mboten klentu nginep tenggone Abu Ayyub niki selama 3 bulan. Niki termasuk keutamaan beliau nggih. Nabi punika diinepne karena belum punya rumah kan hijrah dari Mekah ke Madinah. Kan nginep nggone Abu Ayyub selama 3 bulan. Nek mboten klentu niki dicek Abu Ayyub Al-Ansari. Nggih. Anna Rasulullah SAW bilih Rasulullah SAW menika nanti ngendika, la yahillu lil muslim an yahjura akhahu fawqa salasi ya layalin. Tidak halal. Nek tidak halal, tentunya apa, Pak? Haram. Nek haram, nek dilakoni entuk dosa entuk ganjaran. Entuk napa? Entuk. Haram nek dilakoni entuk dosa. Nggih. Haram misal daging babi, nek mandeng babi nggih dosa. Tidak halal atau haram bagi seorang muslim an yahjura, menghajar
Menghajar punika basa Jawane ngenengne, nyatru. Akhahu saudaranya yakni saudaranya sesama muslim tentu. Fauqa salasi layalin, lebih dari 3 malam atau 3 hari. Enggak boleh. Dari hadis ini artinya ngeten. Islam membolehkan ngenengne selama kurang dari 3 hari. Islam sportif, Pak. Manusia itu kadang punya emosi. Nggih. Oh, nek wong wiridan nggih dijenggung, dikaplok sandal, nggih nesu wajar. Kasih pelajaran. Salah merasa disauri selama batasnya 3 hari untuk pelajaran. Kalau lebih dari 3 hari maka haram. Maka anentian kok ngenengne lebih dari dia mengalami nerak keharaman dosa. Nggih. Ajeng bantah napa jenengan? Hadis Ka'ab bin Malik. Biasanya sing tinggal dalil Ka'ab bin Malik niki lho mengajar saudara apa Ka'ab bin Malik niku gak melu perang terus dinengne selama 50 hari. Sing pertama bantahane Ka'ab bin Malik sing ngenengne atas perintah Rasulullah. Rasulullah ketika itu ialah pemerintah, pemimpin. Jenengan pemerintah, jenengan pemimpin. Boten. Yang kedua, yang dihajar yang dinengne niki Ka'ab bin Malik, sahabat. Luar biasa keimanannya, ibadahnya luar biasa. Niki nanti ditangleti Syekh Sami As-Sukair, menantunya Syekh Shalih Utsaimin, ya. Mensyaratkan orang dinengne niku boleh, tapi syaratnya siji. Pas ngenengne kuwi enek faedahe. Dinengne dhek terus sadar. Tapi nek dinengne orang efek, jenengan sing dosa. Nabi ngenengne kan tujuannya untuk pelajaran. Supaya dia merenung dan benar. UBPK itu kan nangis, setiap malam nangis. Ya. Dan akhirnya didengar oleh Allah dan Allah tahu, ya. Dan Allah menurunkan tentang ayat taubatnya Ka'ab bin Malik. Niku, nggih. Lah nek wong ora tau salat jenengan nengne, ya wis. Nanti jenengan dicapis aku ketok wis gak dianu, gak dihargai. Ya udah dia akan ke komunitas-komunitasnya. Mboten purun nyedak jenengan. Yaltaqiyani fayuradu hada wa yuradu hada khairuhuma alladhi yabda'u bisalam. Muttafaqun alaih. Gambarane ngeten. Hajar menika gambarane ngeten. Ketemu papasan melengos. Sing iki melengos. Sing iki pergo iki melengosi ketemu nek sok ben ganti melengos. Dan yang paling baik di antara keduanya ialah yang memulai dengan salam. Yang terbaik ialah yang paling dahulu salam. Bukan masalah di sing bener di sing salah, tapi sing mendahului salam. Hadis muttafaqun alaih. Dari sini pelajarannya pun Islam memperhatikan emosi kita. Nek wong ngenengne karena memang nesu itu wajar, maka sama Islam diizinkan. Tapi ojo kendat-kendat sampai napa lebih dari 3 hari. Karena lebih 3 hari ini akan menimbulkan permusuhan. Niki umum nggih, saya enggak membicarakan masalah api, ya. Termasuk biasanya tunggal saadah, masalah bolak-balik, masalah warisan, masalah hak ngopeni wong tuwa. Nek mau dhisik ngopeni wong tuwa niku napa royokan. Nek sakniki bal-balan, diuncal-uncal iki ngoten. Tapi insyaallah mriki mboten enten. Mboten ya. Terus tidak halal, ya. Nek enten suatu mungkin ajaran ya, kelompok pengajian atau tertentu ya, karena sudah tidak ikut kelompoknya terus gak salam niki termasuk kebodohan yang besar. Ya. Namanya jamaah pengajian, niki kula termasuk nggih, kula termasuk. Niki sing melu pengajian kula niki. Baik jenengan teko atau sing liyane sing ora teko nek ketemu disalami mboten yo disalami. Wah, bae ora tau teko sing iki teko. Nek ketemu iki disalami iki ora teko. Lah gara-garane kok ora tau pengajian kok. Tidak seperti itu. Bahkan ini terkena larangan hadis ini. Dan kebanyakan seperti itu saat ini modelnya. Hanya gara-gara sudah tidak satu kelompok pengajian,
Nggih. Padahal muslim niku oke enek lafate hakul muslim ala muslim. Lafate muslim, boten hakul jamaah pengajian alal jamaah pengajian, enggak ada seperti itu. Nggih. Jadi semuanya itu tidak ada seperti itu. Nggih. Namanya panggon pengajian itu namung wasilah. Semuanya selama dia mengajarkan kebaikan maka itu saudara kita. Nek ngasek kleru nggih dielekne. Nggih dielekne. Nek ra manut ya wis rasah dinengne. Kecuali dinengne nek maslahat balik. Oh biasa dinengne malah jenengan suruh nggih dhewe. Nggih nek dinengne kuwi terus dhek malih saleh. Nek gur sekedar pindah pengajian ndak masalah. Nek sampai sadurunge dhek salat gara-gara jenengne malih mau salat, malih alergi salat, sing dosa sinten? Kita sing ngenenge. Jadi masalah hajar niku perlu fikih. Enggak angger dipraktekne. Mangaten nggih, mugi-mugi Allah maringi barokah, kesolehan, amal, mugi-mugi Allah terima amal saleh panjenengan kula panjenengan sami, Allah ampuni dosa kula panjenengan sami, dosa orang tua kita dan dosa para ulama kaum muslimin seluruhnya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.